Tini ni bo video chung khupor khnama khe, miya khe chini Tripura hathái manang wo watoi kroi ye zaga zaga wo haruh bukhlai ye tongmo ni jora wo, bo Anando Bazar ni Khakchangpara ADC village ni bsing yo Prem Chandra Para to Brojo Kumar Para wo thanngmo lama pho no haruh bukhlai ye abo lama hing ya nai buju kroi ong ye thanng ha khe, abo lama wo deing yo gbangma para wo ni tini brouh rao khaukchima mai yagpai ye tong ou, para khongnoi khongtham ni brouh rao bo lama dei se phai ye hahthi rao khe phai ja ou Anando Bazar wo. Khe brao pho no tini hahthi rao wo phai nai bari khe khaukchui ye thanng ha. Akhe taoh wo chini Tripura hathái wo asuh tini watoi kroi ye zaga zaga wo haruh bukhlai ye, akhe zaga zaga wo tini brouh thoi thanng ongmo rao no nai ye chini India haktor ni Home Minister Amit Shah bai khe tini chini Tripura hathái wo asuh tini haruh rao kuhkhlai ou, brouh thoi thanng ong ou, akhe zaga zaga wo gbangma tini muima tauma rao thoi yagpaimo brouh rao ni baoh panda wo tini rangkhau poicha rikhlai yag ou, boro wo 40 crore rangkhau poicha ri yag nai khe centre bai khe abo rao no bsing yo tini chini Tripura hathái ni bsing yo pho no tini bo chini Bru rao gbangkuh tongmo ma zaga Anando Bazar ni bo lama rao wo asuh tini haruh kuhkhlai ye lama chaya ong ye thanngmo rao no tini snam man baoh panda wo tini abo rangkhau poicha rao no thepha rimai man baoh panda chini Bru ni tuiphang joto rao bo no tini naikol ye taoh wo bo Prem Chandra Para to Brojo Kumar Para wo thanngmo lama rao no dai di phut khe do ye snam man baoh panda wo chini Bru ni leaders rao tini habala ni nang khna ri hing tini ma choung ou, akhe bo khupor rao no tini siri ni nang ou chini Bru rao tongmo zaga gbangma rao wo bodei khe tini lama rao tini chaya ongpai ye thanngnang khna, taoh wo chung tini report se mai hoih ya ongpai ye tongmo zaga rao pho se tini gbangma tong khna ri hing tini ma choung ou. Abo ni baoh panda wo nrao joto no bo video clip sisa pai ri ye nai ye, akhe bo video no share khe man baoh panda wo sisa ma kaba ou. Hing khe nini ward? Ward khe 4 number ward, Gausabha khe Khakchang Gausabha. Khakchang ADC? Village. Prem Chandra Para. Madang Bojokma Para. Bo laisomo lama. Khaoh khaoh ye, bo nai di bo ndruh, chokhaoh thanngmo mi. Jepho bo ar khe khe ye, matang khe de ongmai no hing ye, salai ma tongmo ha chung bo para manang wo. Hing khe bo lama Brojo Kumar Para le bo jang phaimo le Anando thanngmo lama de, Sabol thanngmo lama de? Anando thanngmo lama. Bojokma Para ni, Darkong ni, aro Ruaja Para ni, pa brao para khongtham bo di se ma thanngpai ou. Brang khaoh brouh le dala de bukpa le hahthi cháphai? Cháphai ou dala, sal nai ruh, tini bo thanngphai ou. Sal nai ruh ong dei se, abo buso dei. Brang khe lama kroi kha, phai mi ya? Lama kroi kha, bo druh to thanng khe brao, o, mtui de tini le si ya se ong tha. Hing khe andar wo khe Khakchang ADC village, Prem Chandra Para wo tong na? Hing khe lama skang phuh rao le pa de pa? Skang phuh le pamo no bo gari bai khemo sei bo. Gari bai khe ye, it soling khemo jora wo jora na koi. Lama le it soling de, ma bridge ongkhaoh de? Bridge le ong ya, it soling sko. Abo asa jora tongmo se, aro bolori nung ha koi. Chicken Para, hing khe ojang Darkong ni brouh pho Ruaja Para ho bo ri no dala. Sal nai ruh hing di laiso tongmo. Taoh wo khe loh kaoh kaoh thanng khe thanngnai se lama kroi tha khe jang chung pho dala bo jang bai thanng ya khe chini pho koi chánma se pai tha chung tongma se. Taoh wo khe thaoh khaoh thanng tongram mi, bodei khe ni si yang tongram se ha. Darkong ni le bo jang de cháphai? Bazar bo cháphai ou Anando wo. Darkong pho, aro Bojokma Para, Ruaja Para, bo para khongtham le koi ro Anando no cháphai ba. Bo lama chothanng khe phai mi ya tha, obo nouh keha hna bo. Ang khnamo le bo bukpar sal wo 10:30 de somoi yo Darkong ni broi keha bodei phaimo se, mui kthung phani phaimo se. Lama kuhkhlai thanngmo bung baihmaimo khroh ong tha mi khnam le. Abo le kauboi de kauphi de? Kauboi no, matang se bazar kami. Bazar kam se. Ang se oro phai ye laingkuh, laingkuh ang ya khe phai, nai phai se. Abo ong khe, abo broima keha, o thoipai na, thoipai na hing je bo yabroi yabroi khe ma, jang bo bno ni no kaphru re ma thou. Hing khe ang no asa tongmo abo tma khe ni, thangmo rao ba. Bo le bsa kilometer tui kuh na? Ha, kilometer le kanai nai. O, boro su kamo si, kati gre, bo sora ba. Nang le tui ho kumo rao le mjang kha kuphi? Bono lama chini le service ha chung, lama le bono. Chini Prem Chandra Para khong ha, jang plaster ni, hing khe jang hor si pho ada tongphi ou. Anando la sing se bori thang phai se mui nai. Mui nai ka nai. Subida ong yang thang na. Bagan bokcha thang nai. Druk ko thang khe ba. Para lai so ni ma bo no lama. Bo Prem Chandra para wo le khe lama le je bo tong ha de, tre pho de tong. Bo tong ha no tre khe. Bo lama ongkhui ye tre je mai thing thamo lama, na income khema lama, mane bagan khemo, tui khaumo, lemte khauphi nungphi tong. Tui nungmo khe bo supply yo nung ou, abo supply bo kaohpaimo. Khe tui kumo, mui naimo, thai naimo, bo lamo, pa, ja khe su nangmo poto le khema ka, aya khema khe jang bai na koi. Abo khe ma jang bo drup chokhaoh thanng a, ongtong khe, ta la bo subida se sa, saijo rao dui mai no hing ye saphi ma tong sa. Khakchang ha khe. Drup chokhaoh thanngmo rao no.